ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ne, Inteng, apay akaslan na pukawan ka dita? Kasapulak ti serbisyo ni Kwarog, gamawan bit. Nagbayag lakit iti napananan. Ay, ang mga nuinton agawid, kat adan kadwa na babae. Mamati ka. Kano kabutang na miti sumango iti balasang? Apay akabuteng na ako nam. Kat numakirin rin na bakmut kadakwada no daduma. Agpatinggala iti rin na baka? Ngam mangibaga iti ayat na. Kabutang na tagsaw iti sango ti balasang. Ay, saan na payla siguro ang nasarakan ti kaparagpag na ako nada, Kaano nga tanga sumangpit ayak? Naliday ka man ita, Marituyang. Ay, oray kanayon ko nga apaan ni Badungkaw. Kailiw ko manukas jay nga awan. Agpayson sa mo tay kunada sa pulam ti tao no daytoy ket awan. Agpayso day tamaray. No oras ti panangan, agmay saak. Into nagidda, agmay saak. No siya kay narwa makon. Agmay saak akanayon. Kasano ngayon no nagatil ti bukot mau? Dalakalaang mati solusyon dayta. Ti igidagid ko iti adigay. Wano mga lak iti pangkudkod oray runaw. Ay, maikawa aklat tano awan ni Badungkaw maray. Agmay saak manay na mapanijay bangkag mita. Mapan kay iti bangkag, kunam. Saka nga rod adda di tawi. Umaya nga rod gumatang iti tinapay a merienda ek ijay bangkag. Anya tinapay ti gatangam. Daytoy man nay maray. Daytoy dakkel a banana bread. Pidota ko na. Ninakaw. Pinidot mo. Ngampimanaw ka matan. Oy, ayan tay bayad na nga ay. Ilistan pa'y maray. Ang bayad aktaw no makalako akiti mula. Ne, dadakkel mo ti banana bread mo ita, maray. Kitwan, ngam saan apara utang dayta? Imbagak aya nga utangak, ay si kamot maray. Bigat ngam napudot samot ti ulom. Kasanaw, kat inmay itay ni Marituyang. Pimidot lata iti lakok sa pimanaw. Iti singirag, iti nanto kanaw no makalako iti mula na. Ay, talaga mo't akas jay ako marita. Napasigla unay. Ada aya inutang na adi na binayadan. Ada iso mabusurak no nayunan na ti utang na. Ay, kasta ka day. Isumot lagayam anak kami suot ka anadanon ko. Ay, makapasurun mat nga men maray no maminsan tinalaing nga umutang. Ngam natiwad nga agbayad. Ay asino kayo ana isaurong dito'y kabilgatan? Siya ni Kajaw. Isumit ti asawa ka ni Kurdapya, Kapitan. Anyat maipay ko kada kayo. Apay nga imay kayo dito'y. Nadamag mi ngamin nga ado ka no ti produkto dito'y anak natin. Apay no adaw. Umay kami kumagumatang. Tapno saan yun nga ipan ijay ili ti produkto yung, Kapitan? Ay amangan mo't no barat kayo. Samot Ang nalalaka mo basit ng ijay ilay, taila ko may ngarod ijay ilay, ti maangkat may. No kasta, ibagak kadag iti tataw tayag datila ko da dito'y barangay hall. Basta huwag barat Kawan, Kapitan. Maray, imbag ta nagkita ta dito'y turod. Adda ka di pagsayaatan na maray. Nakitam ka day no simang putan ni Badungkaw. Saan amay papankan ni Badung mo ti pagsaritaan ta, maray? Anya ngay nga raw. Mangburas ka itinatnateng mo, taing kailako ije barangay hall. Nay, apay, asino ti manggatang ije barangay hall? Dawaten dan tupay. Adda ti aggat-gatang ijay. Nubasit lang tinateng mo, saan mon ayudong? Tapno di pa'y isaw aplit tiyam. Kasta ka day, mala, inak nga rod mang puros iti utong ken tarungkaw.
Napan nagpuros ni Marituyang itinateng na. Agbayad to siguro iti utang na numakalakaw. Nasayahat mo ito makabayad. Naurnungan ti utang na. Tagtiwad nga agbayad. Ay, nung amin natiwad nga agbayad, saan mo napautangan? Kasanaw, gumatang ako na napay mo. Intun inyawat kaun, darasan na ti pumanaw, sana ibaga nga ilistak ka naw. No ibaga naman ng tikasta, damagan pa'y no utang, wano bayadan na. Sakbay nga itad mo tigat-gatangan na. Dayta, ti aramidak, intun umay. Wen maray, masapul mo't ang agsirib ka. Saan laasi ka ti sirsiriban na? Ay, madipod ita. Saan kun apautangan? No saan nga agbayad nga umuna? No ngay makabayad, pautangam ka de, maray. Nga niya pa'y ngay no di kasta. No lakat makabayad Singiran na kiden ni kagawad ko nang iti utang kanon ni Kwaraw. Anya, apay ngay asikati singiran na, kat saan mat asikati imutang. Wan nga ron no asino ti imutang, iso ti agbayad. Gapo iti adu apa utang ni Marikwanang, tila masingsingirnan. No muna ta iraman nakpay asingiran. Ay, impagarup na siguro abayadam takaan nakamot ni Kwarog. Ay, maruam no siya ti agbayad iti utang na. Di umutang tumanan. Ay, unmot kit di Amangan no inton pumanaw kat iutang na ka, tanam namaan na abayadam manen. Naglalaingan na ngay. Apay ngay ati tilaang timay sa kilo at tarungkaw. No 55 ijay ilay. Gatanga kang ka iti 50. Kaila ko mo ili iti 55. Dada maganan siya kapay pisos. Nagado ka ta 5 pesos an aganan siya. Gangi tak-tak may. Wen ngay, tipay gasolina tilugan. Ngam ado unay ti 5 pesos aganan siya. Ada kang kaano kaya mo amang yudong di talakaw? May sama atiklis. Ay mabit lang takwinta ag ti pasahik amapan ken agaway. Ahap. Kaslay sumalagayam. Basi lang ti diferensya. Itadyo ka di kada kami, nana. Wano, sikan ti mangiyo daw. Saan ko nga itad? Taila ko ka nga raw. Ilakom kada kami, ti kayat ko asawan, nana. Ay. Kuna laki di Mala, itad ko na mga main. Mala nga ro da. Tanay, nailawanan nga inyag ko dito'y barangay home. Naglako kakanumat iti nateng mao Marituyang. Wan nga basitin lakaw. Mangipauna ka nga rod iti utang mao tanay. Awanan pagsakadak. Nagbasiti naglakwak. Pagbayad ko kan. Katuray basit lang mo't ati ipaunam. Inton ko anday ta utang. Adapay kayat ko agatangan. Nagalas ka ti aramid mon, maray. Adala nga rodin kwartam. Di ka pa'y lagbayad. Di ka lakit makaurayan. Agbayad akto kaday. Ay saan ka nga umututang dito tersinak? Tadi mo matammo ti agbayad. No saan di saan? Apay nga taan ng rikupon ti may sa atirsina di tadaya, maray. Sumardeng dan sa kano, tasaan nga agbaybayad dagiti nakautang. Inak ko maumutang iti bagas da. Ay di mo lang aminan sumangpot ni badungkaw, tapno mangisangpot ko iti bagas. Ay wun ngagpayso. Apay adi mo't sumangpot akas ka ni Kwarog. Nagtulag da nga ta? Napananayan ni Kwarog, maray. Napan ijay lugar ti kakabagyan da ken ni Inteng. Ay, napanan mo't ayan ni Badung Mau. Kunana mo't amapan mo't ijay lugar ti kakabagyan na. Amangan no nagtulag da? Anggam agduma mo't ti lugar ti kakabagyan da. Ay sinalbag ti kastaw. Awan pa'y ibaon ko amapan umutang kin ni Marikwanang baa. Apay amang ibaon kangay. Sikan ati mapan umutang, tamasapul mukat nga raw. Umutang akman iti bagas yaw, kapitan. Sa kami met ngaglaklako iti bagas. Ijay tersina ati pagutangam.
Imbaga ngamin ni Marikwanang, asaan akon nga umutang di ta Tersina na. Apay nga imbaga na nga, tikas ta. Jak man amoy ti day di abaak. Agpilpili iti pautangan na. Kasaritak to man. Apay nga akas ta ti aramid na. Unman, kapitan. Ay, nang rekap mo ngaminan jay bangir at Tersina. Sumaruno ka. Apa man ang makasaritak. Ilaw-lawag na no apay adi nakapautangan. Apay adi mo pautangan ka na ni Marituyang kagawad. Kumarimbay. Taimpolong napaykan ka asaan ko akayat apautangan. Apay namin adi mo kayat apautangan. Kaasimit. Awan lang aron ni Badong pailaang. Saan ko abasol no agbisain? Awan na sakay tabakrangkaw. Nagkaro ka mitin kagawad. Opisyal ka pa'y mangarod. No si ka ti aglaklakaw. Kat ado ti utang kan ka ti may sa atao. Sa di na kaya ti agbayad. Pautangam ka di pa'y, kapitan. Ado ayat ti utang na? Ado! Yay. Iti naglakaw iti nateng na. Siningir ikaw. Ngam kuna na nga ada kano importante agatangan na. Kadayjay, saanan ang nagbayad? Naggapo ka mat iti Tersena ni Marikwanang. Anya ti ginatang maw? Awan. Di na magkulaang no apay adi na kayat apautangan ni Marituyang. Awan ilutunan. Amangan no saan mo't anak kabayad. Iso adi na pinautangan. Kasta timbaga ni kagawad. At idug ka no ti listaan da ka ni Badong na. Kayat mo asawain. Utang pa'y ni Pari Badong ti dadduma. Uwin ka no? Ay, uray asino mataan no umutang sa diagbayad. Saan dan atalken no umutang damanen. Isumilagaya. Adi naksinurot, idi napanak ije Tersina ni Marikwana. Maray, apay ngamin adi ka nagbayad, idi adda naglakwam. Kuna nga may no saan amang rekap ti Tersina ijay daya, Maray. So kano nga ron anang rekap taawanan ti pagsakada na. Impautang da kano ngamin tila ako da. Ita, awanan ti mayat nga agpautang. Ay, maamak da, adi ka kano agbayad, Maray. Anya nga ta, Maray, no si katimapan umutang para kanya. Pangaasim mo na, tawan ilutok akan intun rabe ay. Kat, kasanon no siyak mati pasubom, Maray. Amangan no di ka agbayad. Ikarik ngagbayad ak, Maray. Inak agburas iti aduan natang tailakaw. Agbayad akong kini Marikwanang, tapno pa utangan nak no awan kwarta. Ay, kasta ngamin ati rumbeng. No di ka agbayad iti utang mo, talaga adi da kan pa utangan. Uray saan kan nga mo may dito Tersinak, Maray? Diyak ka sa pula ti kasken ka atiwod nga agbayad iti utang na. Ay, dispensaran nak, Maray. Nakaamiri sa kaun. Agbayad ak iti utang kaw. Tanaglako ak iti adoan nateng kaw. Agbayad ka ko na, Maray. Pudno ka day tinangagaw. Wen, Maray. Pati ti utang ni Badong kaw. Bayadak mo tapno malpasan. Ay, agyaban ak ta agbayad ka butlaangan, Maray. Idi ka agbayad. Kat makaibagbaga ak alimus mulaangan ti utang mau. Ay, si kamo, Maray. Nakaamirisak. Agbayad ak tapno pa utangan nak tumanon. Ay, katariklado, Maray. Amumot kanya kaon. Uray ka sa no ti pungtot kaw. Maikat matlaang adagaws. Basta agbayad ka pa'y nga umuna, idi utang mo. Ay, kat agyaman ak unay, Maray. Saanen amaulit ti madi nga ugalik nga umutang. Ikaray, agbayad ak no makautang ak. Nagkinaawatan ng Marituyang kan Marikwanang. Ay nagbayad din ni Marituyang? Wen inteng. Di agbisin ni Marituyang, ingkagumaan na tinagbayad. Tapno makautang manan. Day tatirigat dagiti daduma tao. Umutang da. Narigat da nga agbayad. Kaslakan ni Marituyang ay imbag ta nakaamires. Saan kanon nga agtiw-tiwad?
Ninanatoyang, tay kunada nga rod, ti tao nga danakam na, agbayad oray saan asingiran. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ngay badong, tabi ngay bingayam matanda ta si daan akar ni Timanaw. Alaga, di kaya't kuha si dahil na partes. Na, nagsweetik kamutan. Kukum aming yelo po kan lasag. Na, anya ngay dagito imbatim kanya. Ay, kat kita, ma. Ay, sos, saka kan payak, kan tengay, tapay ngay. Isuday tati si Dam. Kan nagadwa digaw. Malmasak matan dito'y adigaw. Ay, mga daki din. Aha, saan ama balinda ito'y ama paspasamak ba daw? Sweet-sweety kan nakaw. Anya saan na mabali na sasawam? Amom tuyang, dito'y apagtaingan. Siyak ti masursurot. Amom, no apay? Apay? Siya gayam ti kalakyan. Isu ang mga tat. Itatanalpastan anangan. Anya ngay taramidem, tanagtugaw kamutan di tasalas, sapay nakangato dagita karangrangyad asakam. Ay, kita ginanak mutin na. Aginanaka? Kalkalpas mula ang anangan, aginanaka. Ay, makabannog matagngal-ngal ko namsa. Loputi manok daldalam ko naman. Ay na. Inka kita ginawan. Anya, siyak, pag ginawan, no way, never. Anya ano way kun never? Awan pa'y nararamid mo. Siyak tinang tiliw iti manaw. Siyak pa'y tinang partay. Siyak pa'y tinang lutaw. Anya langan nga'y tinaramid mo. Nangan kalaang. Iso asikamot itatagin now. Ay, kayat. Iti da ito'y agundaway. Siyak manayin, tinaskin na masurat. Na, makadlawak sa abadaw. Si kamo laasikan ti masursuraw. Siyak nga'y mag. Ibagak man ang kingkatuyang Siyak ti kalakayan, dito'y apagtaingan. Isu siyak ti rumbang nga masurat. Ay saan? Diyak kayat day taas si kalaangan ti masursuraw. Agreklamo a. Ha? Agreklamo ka? Pagreklamo nga. Ay katigi barangay hula. Ken ni Kapitan. Awan ni Parinteng. Saan ka makareklamaw? Ay makareklamo aklata. Ha? Kunam siguraw, sana ka makapagreklamaw. Agreklamo akin ni Kumarik Abanang. Nagmayatin ti agistambay dito para daan nyo, Kwarag. Nagparir ti akin na. Ito gayam ti mula mi akay kayo di tawi. Mabalay na dituya ko nga agistambay ngagmalmalan. Ya paya di mo mapantulungan ni Nana tuyang ngagbilbilag iti irik ijay igit ti kalsada. May bayamon, kaya na day jay. Kasi mate, ibakbaklay na dagiti sinako nga irik. Bayam nga ruday. Mapan kong tutulungan, intun kayat ko tulungan. Saan ka di arumbang agtinulong kaya? Ay, siyak tag desisyon. No kayat ko tulungan, win no saan, awan mabalin na. Siyak tag desisyon. Apay ngay? Imbasar ko ngamin kay, dito'y agong ka. Ha? Sino ka na kami, ninanamatuyang, itinatangtangos, itagong na. Sika, tataba daw. Ha? Inyamit nga di agong ninanatuyang. Kasla napilidan ni tipisaon. Isuman. Kahit dahito'y agong kungay. Day tagong mau. Kasla agong ti Amerikanaw. Nagtangaos. Sida. Kung nagtumag kay. Iso asyak, ti masurot ko araw. Ay, no siyak to nga rod ti mga asawa. Dahito nga rod asawa ti masurat. Talugpap met apermito'y agong kaw. Kasla agong ni ang kilinteng.
Ay, unay meten mare. Si kamanan ti agibilbilag iti inapit yung nga ireg. Sapay nagbudot. Ay, awan mabalin ko, maray. Tadinak mat kayat atulungan ni Badungkaw. Apay ngay. Masadaw. Ay, saan mo't mabalin ti kastangar aramiden na ah. Ay, siyak amin, maray. Kalpasan nga ibilag ko da ito'y ireg. Ipakiskis ko pa. Si kapay ti mangipakiskes? Una, kalpasan amayawid ka o siyak tupay laeng ti agtaap. Di mo ibaga asikan tupay ti agluto. Katuan, maray. Talaga kasta ti mapasama. Kat, no pa nagpapanganan, Ay namaray, ni Badung ko ti umuna asumangaw ijay lamisaan. na, ay no siyak la amay saan amabalin ti kasta. Da kami kaniinteng agtintinulong kami. Saan amabalin asyak laang ti agtrabaho? Ni Badung ko nga main ti kanayon amasursurot ijay balay mi, maray. Apay ngay, Gapu kanaw ta iso ti lalaki. Ken gapu kanaw, tanatang tangus ti agong na ngem iti siya. anya. Pudno mutkit day, maray. Natangtangus ti agong na ngem iti siya. Iso abay-bay aklatan nga iso ti masuraw. Ay no siyak, sana mabalin ti kasta. Adda ayamot tinangusan iti agong. Kastoy ti maibagakken kamare. Di mo iruwam ni Badung mo nga isulatan ti masursurot. Ay, spoil them tumat ngamen. Uyan, nakaluto kan? Itayak pa yung mabisain. Di ka malagayabay. Mangmangan ako na, itaypay. Anya? Nay, mangmangan ka mo tingag pa isaw. Apa di na kinayaban ngay? Apay ko mga ayaban ka. Kat idi madama ak ngagtrab-trabaho. Anya nga itinaramid mo. Day tala nagtugtugaw. Lalaki ak tuyang. Desisyon ko ti masurat. No kayat ko ngagtugaw. Kansan ngagtrabaho. Aramidat. No kasta. Saan ka nga rudmot ang mabalin na mangan? Ay sana. Sana mabalinday ta. Agtugawa ka. Ay, saan ka ngagtugaw? Ah. Saan ang mabalin na mangan ka? Gaputaawan nintultulong mo kanya. Ay madiday tuyang ah. Gulo day tuyan, no ipilit mo ti kayat mo. Ireklamo ka. Pangireklamuam ko makanyak katawan mo't ni Kapitan. Ay kat ireklamo ka ay iti kagawad. Nagaduda. Uray dalapitaw. Ay, iji barangay hall tinaskan a pagreklamwam. Saan adito tersinak? Asino aya ti reklamom? Nituyang ah. Nitoyang mau ti reklamom. Wain, tadi na kayat apakanay ni tinluto na. Kat kasano mat ngamen? Nakitak mat ngamen ngagmaymaysa ngagibilbilag iti irek. Ay, jak kayat atulungan, mare. Iso siguro at di nakakayat apakanon. Ay, basta. Agreklamo ah. Kat naskay ngagsango kami. Ija ito barangay hall ati pagsangwan yaw. Saan adito tersinak? Apay, umadayo kami pailaing. Dituin ah. Paggatangan laeng dito. Saan a pagsangwan dagiti tao nga da reklamo na? Kahit agtugtugaw kalatamanan dito'y balay badaw. Isugayam ti kayat ko nga ramiday. Di mo kat mapansa kurwan iti kanan dagiti manok iti ruwar. Nita, ibaon na kiday. Sika na, ano nagagit ka? Ay talaga mapanak. Takayat ko adumakkel dadagaw. Stadan to partyok asidag. Day taman ng bagbagim ti pampanunuta maun. Kasano agmat ninyay. Di mo gayam kayat ti tumulaw. Day talagtugtugaw tamaw. Punak matking ka, adito'y abalay. Siyak, tinatangtangos ti agong na. Iso asyak ti masuraut. Ay katsang ka mangarod nga agsida. Inton agpartiak iti manok. Tasyak laeng magtimang takpakan kadakwada. Anya! Chip, apay nga awan ni Kapitan. Awan pay, apay aya. Nagmayatin, kanayon ko mga awan. Kasla naragsakan no awan ni Uncle Kaw. Kat, uray saan tayo ga mga agrunda, mabalin latta. Nagkunamot kan ka. Agrunda tayo latta, uray awan ni Uncle Kaw.
Awan mo't amang ibaon kada tayo. Siyak, ti mangibaon kada kayo nga grunda. Tapay ko masurutan da ka ngay, mate. Siyak gayam ti chip tanaw. Nagluko kan dyan, tadamagang pailang. Apay, nalipatan masyak ti chip. Saan ko mata nalipatan, chip? Agrunda tayaw, kat siyak ti mangibagbaga. Nusan kayo asumuraot, makaraman kayo kanya. Apay, pudno aya nga agreklamo ni Pari Badong. Nakadamaga, Maray. Kadagiti ka aruba kat ni kanutuyang na ti ireklamo na. Kasta mo ti kunana, ngam kunak ang iti barangay hall ti pagreklamuan na. Saan adito tersinak? Apay nga min adito itiresenam ti kayat na apagreklamuan. As asidag ka nung nga road. Masadot ka na amapan iti barangay hall. Kat kasanungay no ireklamo na nga agpayso ni Marituyang. Agrenniklamo dan Ay, nagrigat lakit di nga min ayat isaan nga agkinkin na awatan nga agasawa. Talaga ang narigat Maray. Jay maysa, jay kayat na ti masurot. Jay mat maysa, kayat na nga iso ti masurot. Iso nga awan talaga adi da agkin na awatan. Amuyaw, no niya ti sidain may, intun madamdama. Muming tatabadaw, saan na masapol nga ipasikat mao. Kasano yung amo ngay? Kit no nakita mi ni Nana to yung nagdiliw iti manok, uray nala kinamat kamat. Aging ka ijay, abagatan. Nay, hamu yung agpaiso Manok ko naman, mabsugak manay. Tatabadaw, sika kumati ng tiliw ijay manok, saan ani Nana tuyang. Permiti banog na ng kamkamat ijay manok. Apay kumasya ngay, kit isumit ti manglutaw. Saan ka di arumbang agtinulong kayaw, tatabadaw? Ay saan? Saan nga uso tag tintinulaw? Handulo amin day ta. Tatabadaw, ninsamit na natuyang day ta sumungad, At damot awit na nakamanlokong. Damagak man sa dino pangipanan na. Nanatuyang, papanam. Ay, dakkel unay jay pinartik a manok. Jak masida amin. Iso pa digwak man da kumarik akwa ng ken kumarik abanang. Asigay, dita kayon, babos! Saus, tatabadaw. Saan nakansamot ngayon raman ni Nanatuyang iti sidain niyaw? Ay sana mabalinda ito Ay agawid akon. Jak mamating awan apulos ti ibati ni tuyang kaw. Ingkan tatabadaw, narigat ti maawanan iti sidain. Apay nga, adi gulang mitad, imbatim dito kasirula. Ayan na nga, dagiti karni ti manok, nga imbatim apara kanya. Apay ko mga ibatyan ka, kat di nakmet pulos tinultulungan. Iso nga anusamday tadigulaang akunam. Ay, madi na talaga. Maday, dahito yung mapaspasamak. Nakita anapan ko pinadigwan, dagiti ko kumarik ejay inluto kasidaan. Sana ya? Talaga nga ingagaram nga impakita kanya ka. Talaga, mag? Apay, kayat mo dagiti ko kumari mo, ngam iti siya. Nadlaw mo ba daw? Ay talaga adya akong manusan ti kastangaw galay. Ireklamo ka. Agreklamo ka lang. Tauray siya. Agreklamo akmal. Nita, makigiddan. Ay, sikalaan ti reklamo. Kunak kaya makigidanakan ka. Umunakan no kayat mo. Way, mapanakan. Ta sumaruno akmal. Sikalang ayat mo na tagreklamo. Ay, aglisi ka nga dito pagnaka. Si kakit dia, sera-seram ti pagnak. Pasalsalik ha? Kagawad, umayan dagiti umay agreklamaw. Nga sino da? Umuna ni tatabadaw. At damot iti likodan na ni Nanatuyang. Ay, talaga gaya makayat dati agreklamaw. Hindi pa lang amin nga ibagbagan ni tatabadaw, akayat na ti agreklamaw. Dito'y ka, kwaraw, tas ika ti ripir no aglaban da. Masapul ti ripir Ay, agkinamat da kita, no awan aganawa. Sa bagay. Nay, dagitadat. Siyakto mo na kunak na. Siyak ti umuna. Papagnanak. Siyakto mo na dito barangay hall. Siyak nga ron ti umuna asumrag. Kasano nga makastrag kayaw? Katagidgidan kayo mat asumrag di tarwangan.
May sala nga tao ti umanay dita. Ay, sakti mo na to yan. Siyak ko na, nay! Naguray kayaw. Siyak ti ripiray. Tapnawan lugay. Agsin naruno kayaw. Sakti mo na ko raw. Siyak ti rombag nga umuna. Kastoy langay. Tapnusan kayo nga agapa. Siyak ti umuna. Sumaruno ni tata ba daw? Sumaruno mat ni nana tuyang. O niya, mayat kayaw. Wala na. Wan, mayata kwaraw. Nakita ka, ta sumungsungad kayo adwa. Wine, reklamo man da ito atuyang. Agasan maray. Di nakayat akalangin amangan. San kagayam anay ilakam? Apay kumangay nga ilakam ka kat nagsadot ka mag. Apay ngay matakas ta titratom ka ni badung mau marituyang. Kasi no di mo pa ka daun. Uwin nga raw, kasi Lastog gayam, kayat na, iso lang ti masursuraw. Gapo ka no, ta iso ti lalaki. Daytoy pa'y maray. Gapo ka no, tanatang tangos ti agong nangam iti siya. Agasumay day tarason na. Tinangosan iti agong itan. Ay katwin na maray. No natangos ti agong mau, sika ti masuraw. Angam nulungpap akas iti agong nituyan. Ay awan na, talaga nga iso ti sumuraw. Na, rumbang ka di dayta, marikwanang. Saan amabalin ti kasta arason mau, kabadong? Saan amabalin asikalaangan ti matungtungpal, gapaw tanatangos ti agong mau. Nangigmaw ba daw? Why, nangagaw. Kit asino ngay kada kamay, ti rumbang nga matungpal, maray. At damot gundaway, ani marituyang ti matungpal. At damot ti kanitaw, asika ti matungpal, kabadong. Anya, Kasanungay no saan asumurot ni badung ko iti dayta atungtungan, maray. Ay kat, outside di kulambon maray. Bayam akagatan ti lamak. Mayat, maray, mayat! tuyang nagudwa na laing ti sidayin ta manaw. Saan ka lugay? Sagay sa ti lupaw ti manaw. Ay katnas ka laang ba daw? Jay dalam ti kukwak. Jay batikulan, king ka. Ay katun kayat kaw. Gaputa siyak ti naglutaw. Si kamang nga rutagin na, wang? Wan, mayatak iti dayta. Mga tangaruday. Awanin ti riri Sigay ba daw? Ay, tatabadong kananatoyang. Kasta lang, tapno naragsak ti panagdenayo, kas agasawa. Agkin naawatan kayo. Ala, sigay! Diton, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junred. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdengat. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Pudno nga tati ibagbagada, nga adda ka nung managdakdakas di ta kabangibang a barangay. Ay, day tangarod tinangag kumaray. Mabutengak pa yung tawan ni Badungkaw. Umayda nga ta ditoy. Anya nga iti aramiden da, no makapanda iti may sa barangay. Agala da kanu kadagiti produkto ti barangay apapananda. No kasta, agsamsam da kadagiti mulmula. Kasta? Kaslakastan sa kanumaray. Ay, sapay kumaata saan da makaumay ditawi. Numula ti pagsasaritaan. Adong agpaiso ti mula tayo dito kabildatan. Day tatipod na umaray. Ang masikuranak, tadi mo la sumangputan ni Badungkaw, tapno adda kadwak nga agapit kadagiti mula may.
Inteng, nangag mo ka din ti agwarwaras adamag. Siyak pa'y ti kunam. Basta italak yu amin kanyak, ta siyak ti kapitan. Nagsao ka manan. Ingka man nga rod mga la iti dengdengak iti bangkag. Ay, nasakit ti sakak kat. Anay ko, ura siyak matin. Na. Nasakit ti sakak. Ay, kasano nga rudan? Sa anak nga rudan nga agdengdag? Gumatang kalangan, iti tirsinan ni kagawat ko ng iti ilutom. Ay, iso nga agpada nga agsakit ti sakata. Takanayon mo't ngamin akarne ti sinsindata. Patsimit akar ni ti makagapo, no apay nga agsakit ti sakata. Di mo ka dinadlaw. Ano ka na yun ta nga agsida iti karne, kat agpada nga agsakit ti sakata. Naira na lang Apay kumaan na ira na ako nam. Ay, basta, jak pay lakayat ti agluto iti karne. Nangarot ti sidaan tangay, dungaw. Ingka nga ron agnateng iti ipakbet ko. Nasakit nga ron ti sakak. Mare, adda ka di lamus alakom? Adain lako ni Mario at tilapia, Maray. Kinamulda nga men, jay pupukan da. Husto nga rod, tasaan kami na makasida iti karne kan inteng. Agpada kami mutten anasakit ti saka na. Nasakit ti saka ni Kapitan? Na, apay anas daaw ka, Maray. Adda ka di nakaskas daaw iti imbagak? Apay nga ada na pananda ka dagiti tanod. Di namot imbaga nasakit ti saka na. Anya, ay, day tamot ti imbaga na. Iso adi na kayat ti mapan ije bangkag. Kasano ang mapan iji bangkag, kat agduty mo dito barangay hall, Maray. Saan mo't nga agmalmalem ijay, Maray? Mapan agpuros lang iti parya, utong, karabasa, kanda dumapay anateng. Imbagman, tada kakasta amulayaw. Impamulak kadagiti babbaros at tinangdanak, Maray. Agsipod tawan pa'y ti kaanak ha, padak a maingal. Masapul nga agridam tayo. Anya ti aramidin tayo garod. Ibagam kadagiti padam at hanot. Taik kanyo amin iti sikreto a palabog dagiti umunag iti bedang. Ay, win palabugan tayo amin nga dilan nga sumrak dito yung kabilditan. Masapul saan a maisagmak ti kabaranggayan tayo. Ay, win, matungpal ti imbagam, kapitan. Darasin nyo, agsagana kayo, tana sa papay. No sa tay lagunay, no adan dagiti managdakdakas. Awanin naladaw ton. Napanam ka di, inteng. Ay, inulbudan nak. Kunam anasakit ti sakam, ngem adamot napanan nyo kano, kunan ni marikwanan. Win, masapul nga gunay kami, tapno saan a maisagmak ti kabaranggayan. Aggunay? Anya ti kayat mo asawan? Basta diyak kayat a maisagmak ti kabaranggayak. Anya ka di nga addang ti aramiden nyo. Secret. Basta adang mi. Agsaga na kami kadagiti kakadwak. Tapno bantayan mi ti barangay tayo. Umay da nga ta ditoy. May mayatin aja nakasagana. Basta, da kami ti makaamu. Sika ka din, ti kasukat ni Kwarong. Saan, buyakat? Siyak lang ti sandina kabayatan nga awampay ni Kwarog. Kasta ka din. Ay, kung laki din no saanin nga agsubli dito ni Kwarong. Ada na panana nga agsublimat ka no. Napananda ka day. Saan ko nga amu Nung kung nadangan kanumot imiliw iji lugar nga nagapuan dia kani kapitan. Amangan mo't no nangasawa ijayan. Mabalin Ada makarbangan na ata baru-garud. Ay na, panagkunakit saan ang makaasawa dayay. Sa mga rod ibagbaga nga mga sawa. Kunak lang mo't dayay Ngamno kas di na lang atok ma'am. Awan lat ang mukaw. Maray, anya ka diti addangar aramiden dagiti opisyalis, tapno saan amakadanon dagiti managdakdakes dito'y kabildatan. Adda kadagiti opisyalis dayta, Maray. Adda-addang da. Kayat ko amaamuan no anya dayta nga addang, Maray. Dagiti laang opisyalis ti makaammo, Maray. Jakto pa'y ammo nga asawa ti kapitan.
Nadala ko man ni Badungkaw. Nalaing dayjay amang isingasay no anya ti aramidon dagiti opisyalis. Ay, sayang laeng. Ta saan met nga iso ti imbutos dagiti tattao idi nagkandidato. Nagkamali lang dagiti nagbilang. Isuan na abak ni Badungkaw. Nagkamalay? Ay, kaadwan na ang maabak a kandidato kat ibagadaan na saur kano. Wenno, nagkamali ti bilang. Ang awan mo tinapanek na kanupod no. Pumanawa man lang. Daytat, naikan tayo amin iti palabugan daytoy. Ibagayon to kadagiti kabarangayan, adi da magmagna kadagiti naikan iti palabaw. Ay, matongpal kapitan. Naibagami kit din kadagiti daduma. Mayat no, amuda. Tapno saan nga iso dati mapalabugan? Ay, narigatin. Saan da arumwar iti rabi nga agmaymaysa? Kapitan. Arami din miti imbilin nyo, tapno saan tayo nga maisagma? Ay, masapol nga sisinublat tayo nga agrunda. No, adamadlaw yo sa bali asumrag iti pagbeddengan. Ay, umawag kayo adagos kadagiti kakadwa tayo. Ay, kapitan. Ay, agsipot ta adda kano armas dagiti managdakdakais. Ay, isagana yo dagiti panaken palsiit yo. Matungpal ti bilin niyo. Ay, intangaro din. Tapno agsagana tayo. Kam amakmet no umay dagiti kunkunada at tulisan di takabangi baga barangay. Ay, nga rod mare. Adda ka no pulis ijay. Ang nalaing mat dagiti tulisan. Tanaruam da iti kabambantayan. Idinto tasan anaruam dagiti pulis asumang at ijay bantay. Ay, husto launay tako na maray. Nang runa no tay pulays ke dakkel ti tiyan na. Saan makataray amang kamat iti managdakdakes. Darigat ang makataray, tadakkel ti buksit na. Ay, kasano nga ta ang makataray nga agpaiso, tidakkel ti tiyan na apulays. Ay, isunsamot akanayon da pagjagingan dagiti pulays, tapno bumasit ti tiyan da. Wow. Tapno napartak da nga agresponde, iti kakastoy abanag. No kayat yaw intayo mo makipagbantay, tapno uray babae tayaw, makatulong tayo maut. Ay na, senyor kayon, kukumaray. Sana mabalain. Ado dagiti lalaki akadwa dagiti tanod kan opisyalis nga agrunrunda. Kumusta nga iti panagrondayo iti rabi enteng? Anda nalingod ang nagturugan may. Ang anda inwayat mi atalay. Ano makutitimag na ke maguyon. Aguni mo dagiti lata nga ingkabit mi. Di makariing kami. Kahit, anya ti aramiden da, no makariing da. Ada kaidada apanaken palsiit. Nga ada mo nakasaga na abala na. Ay, kasanon no saan ama nagdakdakas? No aglanglang nga atulisan ken ada armas da. Di kaawatan atulisan. Anya nga agrup-rupa atulisan ako nam. Adamot na taer ngem tulisan gayam. Ha? Adamot na laad angem nasingpag. Agigem ka di iti paltuken agdakiwas iti rabiin no nasipnget. Alaman? Sabagay. Managdakdakas nga agpaiso ti agdakiwas iti rabi nga adda paltug na. Di may sadayjay apagilasin ha. Aguray ka man, kapitan. Adain sagana yo apana kan palsiit. Panaan kan palsiitan nyo kadi adagos dagiti tulisan. Pang self-defense dayjay. Anyang arti aramidan yaw. Jak pa'y gayam na ibaga kadagiti kakadwak. Numabalain. Tiliwan mi ida, ta idatag mi ida iti pulis. Kunaklakit din no panaan kan palsiitan nyo ida. Saan mo da? Nung ay ada mapalsiitan, wano mapanati matana, di maday. So adi damag kaw, tanangag ko nga men amang isagana da iti panakan palsiit. Talangan mo't nga ima-ima kami asumangan. Kapay nga awan ti danaw, sapay makain-inumak. Ay, pasensyakan inteng, jak nakasakdo, tanasakit ti sakak.
Kaasi akmet. Agrunda ak no rabi. Agsakdo ak paitel daw. Awan tumod ni kwarog. Awagam nga minan tapno agawi dan. Awan nga road signal itinapanan na. Uray ko mamano isapul na. Matawagan ko ma. Apay nga tamot day ta signal. Tagpili mo't iti pagyanan na. Isungarod. Awan mataken rik na nga magpili mo't ako nam. Ay, agpili kunak Tadamot lugar napig sa ti signal. Adamot lugar nga awan signal. Ay, agpadamot lugar. Agrunda kami ton rabi ay. Itrang kam anala yung tiruangan kentawa. Tani, may saka. Makaumay dapay nga ta. Kat adda kayo mo't nga agbantay iti pagserkan nga umay dito barangay. Di tayo lamo Ang mga no adapay sa bali serkanda. Apay, bilet tapno mabalinda ti tumayab. Basta aganad ka. Nale, tay saganak ti bunang ko. No adda agbasak-basak nga umunag. Ay, makita na. Ay. Si putam Tano siya nga iti umunag. Kaya mga no tagbatan na. Agsao ka nga minadagos Angam no saan ka nga agsao, ay iwas-iwas ko ti bunag. Oray anya di tanti matagbat ko, no saan nga agpakaamaw ti umunag. Agridam tayo, kukumaray. Isagana yu ti bunang yo. Tano adda umunag iti balay tayo, asaan nga agpabigbeg. Tagbaton tayon Asaek tay badang ken atidug atabas ni badungka. Isaw ti pan nakaarmas kaw. Di da kayo siguro ulyaw, ta senyor kayawn. Awan tirsina at akawan da, iti babalayaw. Siyak ngay, adda. Isu nga agridam kamaray. Ang mga nukayat ng ulyan ti baak akasken ka. Apay manen anapan iti baak ti saritaan. Ibagbaga lang ti pudnaw. Agpaiso mo ta baak ka. Baak nga agpaisaw. Ngam na pintas, kan balasang ay. Si Kangay. Taimbaga na ti pudnaw. Nek, aguuni dagiti lata nga intali tayo kakadwa. Muro kapitan. Agsaga na kayo. Libatan tayo ida at tiluan. Kapitan, libatan tayo. Sige, aglingad tayo. Saan tayo agpadpadlaw? No, adya saan nga matiliw ngay? Pakulan min atap no maturog. Taag urok pay. Kantalian tayo ti imima diyaw, pati lapayag di akid di. Anadan yaw. Tapno idatag tayo iti pulis as ibibiyag. Uwin, kapitan. Ay, agarudok tayo nga umasidig iti ayanda. Uray, taado tayo mo. Sige, kapitan. Adya kami iti likudam. Ay, kablaawan da kayo, kapitan. Nagbaligi kayo anang telew kadagiti managdakdakas. Awan iti pagdanagan tayo pa. Inala idan dagiti pulis. Naalibtak kayo, kapitan. Ay, ada kumamo ni badungkaw, tapno nakipagtiliw kumamot. Noon niya mo napanandakan ni Kwarugat, awan da pay lang. Sana bale, tauray awanda, nagbaligi kayo anang tiliw kadagiti managdakdakas. Ay, kablaawan kayo inteng, ken kadagiti kakaduam anang tiliw kadagiti managdakdakas. Basta siya tagunay, walang palpak. Kasta ti kapitan. Good job, kapitan. Ken kadagiti tanod mo. Saludo kami kada kayo. Ala, sige! Didon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.